Komisi 4 DPRD Banjarmasin melakukan kunjungan ke beberapa sekolah dasar, yaitu SD Negeri Inklusi Banua Anyar 4 Banjarmasin wan SD Negeri Banua Anyar 2 Banjarmasin, jelang tengah hari Sabtu 2 Oktober 2021. Kunjungan ini dalam rangka memastikan bila biaya perbaikan sekolah nang dianggarkan Badan Anggaran DPRD Banjarmasin sudah dipergunakan dengan baik. Komisi 4 DPRD Banjarmasin melakukan kunjungan ke beberapa sekolah dasar, yaitu SD Negeri Inklusi Banua Anyar 4 Banjarmasin wan SD Negeri Banua Anyar 2 Banjarmasin, jelang tengah hari Sabtu 2 Oktober 2021. Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin Nor Latifah wayah ditakuni Prima TV memadahkan, kunjungan ini dalam rangka memastikan bila biaya perbaikan sekolah nang dianggarkan Badan Anggaran DPRD Banjarmasin sudah dipergunakan dengan baik. Politisi Partai Golkar ini menegaskan, anggaran yang disediakan pembangunan untuk lima sekolah dasar negeri sebesar 2 miliar rupiah, termasuk SD Negeri Banua Anyar 4 di Gang Pahlawan Perintis Banjarmasin Timur ini. Menurut Nor Latifah, setelah melihat langsung kondisi sekolah nang dianggap memprihatinkan, maka anggarannya jua dimasukkan pada anggaran perubahan tahun 2021 ini menggunakan dana alokasi khusus. Sedangkan dana DAK tersebut digunakan untuk perbaikan ruang guru di SDN Banua Anyar 4 Banjarmasin. Kami dari Komisi 4 hari ini melakukan monitoring pembangunan sekolah-sekolah, khususnya sekolah dasar yang ada di Kota Banjarmasin, baik dari pinggiran sampai yang berada di perkotaan, khususnya di tahun anggaran 2021. Dan kami ingin memastikan juga bagaimana proses pembangunannya, kemudian ada beberapa sekolah yang juga direhab, dan yang pastinya kami ingin memastikan juga bahwa yang dilakukan tahap pembangunan atau rehab yang saat ini adalah yang memang benar-benar aspirasi dari sekolah yang urgent atau sifatnya skala prioritas. Jadi memang kami ingin memastikan tidak ada bangunan-bangunan yang terbengkalai dan tidak ada aspirasi yang memang bukan prioritas. Kabid Bina SD Disdik Banjarmasin Nuryadi menyatakan, Dinas Pendidikan Banjarmasin secara perlahan untuk melengkapi fasilitas nang ada di SD Negeri Banua Anyar 4 Banjarmasin ini. Tahap perbaikan wahini adalah ruang guru wan ruang inklusi. Ke depan akan dilakukan perbaikan untuk ruangan-ruangan nang kada terpakai, termasuk ruang sanitasi. Apa-apa yang masih belum lengkap, ya kita pelan-pelan untuk dilengkapi ruang-ruangannya. Termasuk tadi kan tahun 2000 ruang inklusi, tahun 2021 ruang guru. Nah, nantinya terus bertahap seperti itu. Ya. Pak, kenapa kada dari dulu-dulu aja, Pak, dilakukan rehab bertahap ini? Oh iya, kita kan kondisi keuangan kita kan sudah kita ketahui bersama bahwa ya kita sama-sama butuh, ya SKPD lain juga sama-sama butuh, Dinas Pendidikan juga sangat membutuhkan. Nah, jadi ya kita apa, mengendalikan sesuai anggaran yang ada. Nah, kemarin kita kan sudah berusaha lewat apa, lewat anggaran dari pusat, DAK, ya kan, peningkatan DAK juga ini kalau tidak ditopang dengan DAK malah pembangunan itu malah stagnan.